Ishyirahamwe ryacu ryitwa Vision Iterambere Nawe. Hama mu ishyirahamwe ryacu tukaba dukora ibi nyine mubona. Donc ni protection hygiénique, ni ibikoresho by'isuku bikoreshwa n'abakenyezi n'abakobwa n'abana. Ku bakenyezi n'abakobwa dukora amakotex, amakotex amesurwa, ni ukuvuga urambara ukamesura, hama ukadusubira kandi tukayikoresha, na pampers ku bana nuko nyene, si zirya bakoresha bagaca oya, réutilisable. Uramwambika umubebe, hama akayikoresha, hama ukayimesura, uwundi munsi ukazikoresha uko nyene. Hama tukaba dukora n'amagants pour les bébés zo kubogesha. Bon, kugira twiyumvire gukora ishyirahamwe ryacu, ni ishyirahamwe rifasha cyane cyane abamama n'abakobwa. Bon, bwa mbere turagira amaformation kuri barya bakobwa n'abamama atakazi bafise canke bashikiwe n'ibibazo vyo gutwara amada, hama bakumva nyine ko ubuzima bwabo bugarukiye aho. Turabazana tukabigisha imyuga yobateza imbere. Hama muri abo nyene twigishije nibo tuza gukuramo abakozi badukorera. Ok, icyo nobabwira ni uko Kotex zacu ari produit nziza ku magara y'abantu, yemewe n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu. Hama kandi zikozwe mu tuzikora mu bikoresho byizewe, biri 100% coton, donc ntizishobora kuzana ingaruka mbi ku wuyikoresheje. Kandi ntidupfa gutora ibikoresho ibyo ari byo byose tubonye ngaho ngo duce dukoresha. Donc dukoresha nyine ibintu byizewe. Yego, ni nziza, ziri 100% coton kandi ziri économique. Urumva uyiguze urayikoresha uku kwezi, hama ukadusohoka kandi tukayikoresha ukundi kwezi, ntuguma usohora amafaranga. Amafaranga uko bimeze. Nico gituma ndabahamagarira kuyikunda cane. Ni igikoresho ciza no ku babebe. Uguze iyo pampers pour les bébés, donc uraruhuka, ntiwama mu nzira kugura amapampers ya misi yose. Akamo nakabateye ko kuzihurumbira no kuzikunda, kuko nababwiye yuko ni nziza kandi zikozwe mu bintu byizewe. Yego, ako niko kamo ndabateye ko kuzikunda no kuzikoresha, ko zirizewe. Aho dukorera mu Buterere, ariko kandi udukeneye araturondera, tukamusanga aho turi, tukamubwira livraison. 79 66 33 80. Murakoze.